Kiama nke kiama nkero, Gusii ekiama omonto bweka otemete kobeka abanto amo abagusia akabanyara, Nyachae. Matiang'i bono ere nache anga, nkoigwa agokwana igoro ya ekiama. I'm sorry I can say he doesn't have the capacity to put gotwara ekiama. Because abande batabananire iga ng'a UPA agochi koboria korwa. Nkwara abanto barosirie bagachi Kwanza chisati bakage. kwanza buna omochaki bw'ekiama kia UPA Matiang'i nare ase ekiama ekio. Inche aya narenge upia UPA upia narenge inche narenge upa eke kende eke bakoroka ng'a nekiama tigekorokwa upa abanto baminyokire mpaka okumenya nonya oyo nonya oyo otanya nonya akorete ki nonya are. People will be surprised ng'a Matiang'i tari gotenena nonya na upa eyio because Matiang'i egesongo togoteba is on the cross roads. Onye riri onye riri Uhuru iga amotebi atenene na Jubilee. Oroche Jeremia Kioni agotena kera ase ote, na Jeremia Kioni ng'aki aratebe Matiang'i ng'a atenene ko Jubilee, nere obete erunning mate ya Mudavadi. Chikwaire ngate Mudavadi, nonya egetuo kiaye Mudavadi tanyoreti, egetuo kiaye. Igo onyigwete? Aya, na omonto okorokwa Wamunyoro, nere agoteba ng'a onye ma ochi gotigera onye gotigera Matiang'i ng'a abori, goika atenene korwa DC, DCP. Ng'a sikisa ground, sikisa ground. Igo Matiang'i nere ore ase obokong'u obonene, yaani are ase obokong'u obonene. As much as togoteba ng'a nere na eyomweri atandi akwane, tiangotebia. Naende inche ngoteba egento kere enkoro yane, inche nara na naramorarie ake, lakini ekero naikaransa nse nkamoanalyze nkamoanalyze, Matiang'i nomoremu kobua Matiang'i, Maraga nomoremu. Maraga nomoremu pa, morenge nomoremu pi bw'amatiang'i. Maraga nkwarora nere omache mpaka ase vigilance house agochi korora aichi aichi amobori ng'a nki nki mokoboria abana nki matiang'i matiang'i na na nasuke naetani Karen agende ko ko korora aichi. Maraga eri eri 2050 June ase June gose July? July. July eri aya June June. 2050 June. Erio bakorete amaandamano, June, eh. Maraga noyo arenge agagochitia agasi, agasira gochi agasoera gochi gochi cathedral aria Catholic, Maraga amatiang'i noyo arenge Kenya. Na nasugete gochia ande, Maraga na omoremu, omoremu pi. Ne na siasa eye tata, nonya ninche na omoremu sana, gocha kogosa epresident, na omonto echete, mara matiang'i nagose president? Nagose. Ntotagete komoa obopresident lakini nagose. Na omwoba bobe, igo kwarora abachika omokutano, Meru. Ekero bachika omokutano Meru, mpaka Peter Munya akabeka chiposta ng'a Matiang'i ngocha are. Ekero gwamunya orarinete ende iga akagenda, the following day bagaka ase omokutano. Bono mbu president ki okorigia, onye aye tori korema gokora emekutano aye bweka. Omosike atande.